Аса қадірменді ақтаулықтар, баршаңызды аларамызға еңгелі тұрған жаңа қой жылы мерекесімен құттықтаймын. Қой түлігі қазақ үшін қашанда қастерлі түліктің бірі. Етін жеп, сүтін ішіп, терісін киім еткен халқымыз қой жылын тек қана жақсылық қана күтеді. Сондықтан да әр шаңыраққа жақсы күндер, жақсы қуанышты хабарлар, ең басты денсаулық пен мол бақыт тілеймін. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Уважаемые жители города, мы поздравляем вас с Новым годом. Желаем вам счастья, здоровья, успехов и исполнения всех ваших желаний. И пусть в наступающем году, в мой год, в год козы, у вас будет все самое лучшее дома, на работе и, конечно же, с Тумба KZ. С Новым годом! С Новым годом!